بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم، ثم إلى آل بيته الكرام والصحابة القرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، بأن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعلي درجاتهم في الدنيا والآخرة، ويدخلنا وإياكم الجنة بغير حساب. وإلى ما نوى به سلفنا الصالح إلى حضرة النبي وآل النبي، وببركة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mari sama-sama seperti biasa kita niatkan muzakarah pada hari ini supaya mudah-mudahan ikhtiar kita dengan melakukan amal kebaikan ini mendapatkan ganjaran pahala dan diterima sebagai amal yang ikhlas lillahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu at-ta'lima wa ta'alluma wal ifadata wal istifadah wa dzikra wa tadzkira lillahi ta'ala. Niat i'tikaf, nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi wa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kulli harfin kataba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala radiyallahu anhu wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini, amin. Hum Adamun Idrisu Nuhun Hudu ma Salih wa Ibrahimu kullun muttaba' Lutun wa Ismailu Ishaqun kada Ya'qubu Yusufu wa Ayyubu ihtada. Alhamdulillah, alhamdulillah, pada hari ini kita masih diberikan kesempatan untuk masih bisa menggawi amal taat, yang mana amal taat ini dapat kita lakukan tentunya kembali kepada dengan izinnya Allah Ta'ala, sehingga kita bisa beramal taat seperti yang kita akan lakukan sekarang, insya Allah setengah jam yang akan datang. Kita pun mudah-mudahan masih diberikan keistiqomahan sampai, semoga sampai akhir hayat nantinya. Amin, amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana semoga dengan mengingat, bukan semoga lagi, sudah terbukti, mengingat nama Baginda Muhammad, Baginda Nabi Muhammad, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub, ai di antara tafsirnya bidzikri Muhammadin wa ashabih. Dalam kitab Asy-Syifa lil Qadhi Iyad dijelaskan di antara tafsirnya dengan mengingat Nabi Muhammad beserta para sahabat itu termasuk perkara yang menenangkan hati dan pikiran. Para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Hari ini kita masih membicarakan tentang salah seorang Rasulullah yang Allah Ta'ala utus kepada manusia di zaman sidin. Artinya kita membicarakan tentang salah seorang Rasul Allah yang Allah Ta'ala abadikan dalam firman-Nya, yaitu di antara Rasul yang Allah Ta'ala utus, yaitu bernama Nabi Yakub. Jadi insya Allah yang kita muzakarahkan hari ini adalah sekelumit tentang kisah Nabi Yakub. Jadi Nabi Yakub, Yaqubu alaihi salam, nasabuhu, nasab silsilah keturunan sidin sampai ke atas, huwa Yaqubu ibnu Ishaq ibnu Ibrahim ibnu Tarikh bin Fakhur bin Sarug bin Ragu bin Falid bin Abir bin Shaleh bin Arfakhsyad bin Sam bin Nuh. Jadi Nabi Yakub yang akan kita bicarakan adalah anak daripada Nabi Ishak, cucu dari Nabi Ibrahim alaihimussalam. Mauliduhu, sidin lahir di mana? Wulida bi Palestin. Sidin dilahirkan di kota, di negeri, di kota Palestina. Wa ummuhu Rafqah. Thumma rahala ila Harran bil Iraq. Kemudian sidin melakukan hijrah ke negeri, ke kota Harran. Itu di negeri Irak. Inda akhwalihi, bediam di mana? Bediam di rumah paman sidin, pintangan mama. Paman pintangan mama. Wa hunaka ba'athahullahu ta'ala nabiyyan. Di sanalah sidin diutus Allah Ta'ala menjadi seorang nabi. Terus qaumuhu, masyarakat sidin. Tazawwaja Ya'qub binta khalihi al-kubra Liya au Liyah au Liah. Jadi Nabi Yakub itu mengawini anak paman sidin. Anak paman sidin itu bisi anak nang paling tuha, namanya Lia au Liah. Tsumma tazawwaja ukhtaha, kemudian sidin menikah lagi dengan ading daripada Lia. Namanya Rahil. Inilah yang nantinya akan menjadi ibunda Nabi Yusuf dan Bunyamin. Wa kanat ajmala min ukhtihal kubra Liah. Dan Rahil ini lebih cantik daripada saudarinya yang tatuha yang bernama Liah. Wa kanal jam'u bainal ukhtaini jaizan fi syari'atihim. Dan mengumpulakan antara dua badingsanak dikawini oleh seorang laki-laki. Lakinya, lakiannya seikung mengawini ading lawan kakak. Di masa Nabi Yakub, syariat sidin masih dibolehakan. Kalau di masa kita sekarang kada boleh. Misalnya ada si A menikahi kakaknya, kada boleh dalam satu waktu menikahi adingnya jua. Harus dipilih salah satu. Tsumma ada ila Palestin. Kemudian sidin kembali ke kota Palestina. Da'watuhu, dakwah sidin. Hiya imtidadun li da'wati abihi yad'u qaumahu li ibadatillahi wa yu'allimuhum ahkama dinihim. Dakwah sidin adalah melanjutkan dakwah abah sidin yang bernama Nabi Ishak. Yad'u qaumahu li ibadatillahi wa yu'allimuhum ahkama dinihim. Mengajak kepada untuk beribadah kepada Allah dan mengajarkan hukum-hukum perihal syariat agama. Auladuhu, nama anak-anak Nabi Yakub, Robil Rubil, Syam'un, Lawi, Yahuda, Isakhar, Zabulun, Dan, Naftali, Gad, Asyir, Yusuf, Bunyamin. Itu nama anak-anak sidin. Jadi itu nama saudara-saudara Nabi Yusuf yang ceritanya masyhur dalam Al-Quran. Wafatuhu ba'dama kuffa basaruhu. Setelah sidin, mata sidin terhalang penglihatan sidin, kada melihat. Huznan ala faqdi Yusuf, disebabkan karena kehilangan Nabi Yusuf. Tsumma audatul basar ilaihi, kemudian kembali penglihatan sidin, kembali sehat lagi, kawa melihat. Dzahaba ila Misra limulaqati waladihi Yusuf, untuk menemui anak sidin yang bernama Yusuf. Wa asya fi Misra 17 tahun, aman, hatta tawaffahullahu ta'ala an umri 147 tahun. Jadi umur sidin, umur Nabi Yakub itu 147 tahun. Fahannata, lalu kebiasaan orang Mesir apabila ada orang meninggal itu diawetakan. Diawetakan, lalu dibawa jasad sidin dipindah ke kota Al-Khalil atau Hebron di Palestina. Wa dufina ma'a abihi wa jaddihi wa jaddatihi as-sayyidati Sarah, dan dimakamkan beserta abah sidin, kai sidin, datu sidin, Sarah. Jadi apabila handak ziarah, berarti ziarah di Palestina. Handak mengunjungi nih, ziarah kepada Nabi Ibrahim, ziarah kepada Nabi Ishak, ziarah kepada Sayyidatuna Sarah, ziarah kepada Nabi Yakub, maka takumpul di sana handak ziarah di kota Palestina, di Hebron. Nah, itu sekelumit tentang manakib Nabi Yakub. Adapun di antara hal yang dapat kita petik di antara kalam Nabi Yakub yang diabadikan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran, Suratu Yusuf, Suratu Yusuf ayat 5. Ayat 6. Kan asalnya Nabi Yusuf itu bermimpi melihat 11 bintang, satu matahari, dan satu bulan. Lalu bakisah lawan abah sidin, yaitu Nabi Yakub. Nah, di antara kalam Nabi Yakub yang dapat kita ambil adalah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Inna syaitana lil insani aduwwum mubin. Jadi jawaban kalam Nabi Yakub yang dapat kita ambil iktibar adalah pada surat Yusuf ayat 6. Ketika Nabi Yusuf bakisah kepada abah sidin, apa tanggapan ayahnya? Tanggapan abah sidin apa? Ya bunayya, wahai anakku sayang, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Jangan engkau kisahkan mimpi ikam ini nah kepada saudara-saudaramu, sehingga apabila engkau kisahakan, fayakidu laka kaida, maka mereka akan membuat sebuah tipu daya yang dapat membinasakanmu. Ternyata dalam tafsirnya itu, yahtaluna fi halakika hasadan li'ilmihim bita'wiliha min annahum al-kawakibu wal qamaru abuka. Jadi ternyata lah saudara Nabi Yusuf ni alim-alim jua orangnya. Jadi kalau mereka engkau kesahakan kesah mimpimu ini, mereka akan membuat sebuah tipu daya yang akan membinasakanmu. Hasadan, karena dengki. Dengki kalau kita cari maknanya dalam kitab tasawuf, tamanni zawalin ni'mati anil ghair, yaitu mengharapkan, bisi yang angan-angan, keinginan hilangnya nikmat dari orang lain. Kalau dalam kehidupan kita sehari-hari inilah, misalnya kita betetanggaan, melihat tetangga nih, uma nyamannya lah. Pina ekonominya itu nah, bilang saban tahun itu pina menaik, benaik, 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 benaik. Lalu melihat kondisi ampun sorang nih misalnya, pina standar, normal-normal aja, orang tetangga sebelah pina nyaman. Lalu nang ngarannya penyakit hati nih, ternyata yang kita pikirakan itu di antaranya merupakan, bisa merupakan penyakit hati. Ternyata melihat tetangga dapat nikmat batatarusan, artinya semakin, semakin, semakin sugih, semakin sugih, semakin sugih, lalu muncul di hati nih. Kada tahu jua kanapakah timbul muncul. Nya masing-masing, tiap-tiap orang itu masing-masing Allah Ta'ala uji dengan penyakit hati yang dominan. Ada ujub yang dominan. Ada nang hubbul jah nang dominan. Ada syahwat ka wadah binian nang dominan. Masing-masing. Ada jua di antara penyakit hati yang dominannya ini adalah hasad, dengki. Kada kawa melihat orang nyaman lalu ha bapikir, kayapa caranya si tetangga itu nah, kira-kira atau supaya jangan lagi pang asa digigit, apa bahasa kita lah, rasa panas tu pang hati amun melihat ngitu-ngitu ha dapat nikmat jar. Lalu tapikir handak marusak, handak supaya kayapa nang si tetangga ini supaya jatuh miskin. Padahal jaka dipikir-pikirakan tuh hati tuh, baapa mikirakan urang? Nya Allah Ta'ala baapa maurusi urang tuh bahasanya, Allah Ta'ala kada menyuruh maurusi urang lain. Urus diri sendiri, lihati diri sendiri, baikkah kada. Istilahnya tuh tingkatakan kualitas diri sendiri, kada perlu melihat kualitas apa, kada perlu menurunakan kualitas urang. Kalau kita handak tinggi, tinggi kualitas kita, kada perlu menurunakan kualitas urang. Artinya amun handak misalnya nih, handak bisa jua kaya urang atau lebih sukses lagi, gawi sesuatu nang memang jalannya untuk mencari lebih sukses. Jangan misalnya orang sukses lalu kita kada handak melihat inya sukses, lalu diturunakan kualitasnya atau kesuksesannya dihancurakan. Padahal jaka secara logika menggaduhi banar lawan urang, maolah pikiran tadi menjadi pikiran nang kada nyaman. Jaka mikirakan diri sorang, bahasanya pikirakan kayapa caranya supaya sorang bagus jua. Tapi ternyata di antara penyakit hati ada sakalinya penyakit hati orang nang ditakdirakan Allah Ta'ala diberi ujian, ujiannya itu hasad. Mungkinlah sebagian kita bapikir ai, kanapa jar. Terkadang kan kita bapikir, kanapa orang tu lah hubbul jah. Hubbul jah dalam artian baambisi banar. Baambisi banar handak bisi jabatan. Nah, kita kada diuji di situ. Kita diuji pintangan apa? Handak sugih. Ada jua orang misalnya dari segi melihat handak sugih itu kada tapi benafsu banar handak liwar sugih. Handak liwar sugih itu kada benafsu banar, cuma pintangan syahwat kena ngalih inya mahilangakan penyakit hatinya di pintangan syahwat itu nang lebih dominan ujiannya. Maka kita jangan bingung apabila mendapatkan di sana, oh, katuju banar lawan pangkat jar. Bilang pikirannya itu pangkat aja, dimapa caranya habis jadi ini kena aku jadi ini pulang, habis jadi ini jadi ini pulang, habis ini jadi ini jadi ini pulang. Itu ha pikiran di hatinya. Amun kita mamikirakan, malah lapahnya pang hidupnya mamikirakan, kadada habis-habisnya mikirakan pangkat. Ada jua orang misalnya nang diuji itu lawan hubbul mal. Hubbud dunya. Pokoknya kejar terus dunia sampai kada terasa tuha sudah. Ada jua manusia. Jadi kita kada bingung lah. Jadi amun melihat ke situ, oh, Allah Ta'ala nang baolah PL nih. Allah Ta'ala nang bakahandak mauji masing-masing hambanya. Ada yang pintangan sini penyakit hatinya. Ada yang pintangan di situ penyakit hatinya. Nah, lalu Nabi Yakub menjelaskan seluk-beluk hasad. Jadi jar sidin dapat dipahami dari sini, jangan bakesah kepada saudaramu. Karena Nabi Yakub sudah ada kecemburuan pinanya nih, ada kecemburuan antar dingsanak. Ini amun ikam bakesah nak ai lawan dingsanakmu, dingsanakmu ini sudah ada rasa cemburu. Apabila kita bakesah lawan orang nang sudah ada rasa cemburu, ada kemungkinan inya akan hatinya itu kada nyaman. Lalu berkembang rasa kada nyaman, lawas kelawasan bisa kena muncul lalu handak maambil nikmat itu nak ai, supaya ikam kada dapat nikmat yang seperti itu. Dan dalam tafsirnya ternyata li'ilmihim bita'wiliha, dingsanak-dingsanak Nabi Yusuf. Kita kan yang masyhurnya itu Nabi Yusuf aja yang ahli tafsir mimpi yang masyhurnya itu nah. Ternyata saudara-saudara Nabi Yusuf pun, dingsanak sidin nang besebelas itu, li'ilmihim bita'wiliha, ternyata takwil mimpi Nabi Yusuf nang 11 bintang sujud itu tahu bahwa itu buhan, itu kami nah pinanya. Terus nang qamar itu siapa? Qamar itu mama pinanya nah. Nah, terus yang terbalik lah. Yang pas saya qamar itu abah nih. Syamsun itu mama. Nah, tahu jua sakalinya alim jua. Nah, alim jua. Tapi Allah Ta'ala handak melajari kita nih dengan kisah Nabi Yusuf, dengan perantara Nabi Yakub bakesah kepada Yusuf, jangan bakesah kepada saudara-saudaramu. Innasy syaitana aduwwum mubin. Karena sesungguhnya syaitan itu musuh yang nyata. Ayu ja kita wahini kadada pang rasa nah penyakit hati hasad tu kadada. Tapi suatu waktu kadada nang kawa menjamin kita nih timbul, misalnya kita batetangga hanyar pindah ke situ, lalu timbul, oh ini kah penyakit hasad. Oh, ini kah rasanya, misalnya melihat orang dapat nikmat, kada nyaman. Lalu kada nyaman itu handak supaya orang itu nah kada dapat nikmat lagi. Oh, ini kah nang namanya penyakit hasad kah? Artinya, amun kita tahu masalahnya, amun kita tahu penyakitnya, lalu ai bapikir, bapikir apa? Mencari obatnya. Amun tahu ini hasad nah, oh ini hasad nah, penyakit hati nah. Penyakit hati ini termasuk penyakit nang merusak amal baik nah. Jadi dalam Hasyiatus Sawi, innama nahahu abuhu, langsung artinya aja lah. Sesungguhnya hanya saja Nabi Yakub itu melarang kepada Nabi Yusuf supaya jangan memadahakan kepada saudara-saudaranya. Karena Nabi Yakub itu paham. Nah, Nabi Yakub pun ternyata termasuk ahli dalam menafsirkan mimpi. Annallaha ta'ala yastafihi lirisalatih. Pacangan Allah Ta'ala itu kaina nak ai maangkat ikam menjadi seorang rasul. Wa yafuqu ikhwanahu, dan akan lebih unggul dari saudara-saudaranya. Artinya lebih hebat nih. Lebih hebat, dingsanak nih sudah cemburu bedahulu dah, melihat pulang pemberian anugerah Allah Ta'ala pacangan diberi risalah kenabian. Khafa alaihi hasadahum. Maka nang abah ni khawatir jua nah menjagaakan hati anak nih supaya jangan ada timbul rasa hasad kepada sasama dingsanak. Jadi dipahami dari kisah tersebut, annal insana idza ra'a khairan fi manamih, bahwasanya apabila ada nih kita-kita bemimpi nang baik di waktu guring, fala yukhbiru bihi illa habiban, maka yang dapat dipaham dari kisah ini, jangan mahabari, bahabar itu kecuali kepada orang nang kita cintai dan orang itu pun katuju lawan kita. Jangan bakesah lawan musuh, jangan. Jangan bakesah lawan kawan jua, tapi ja kada katuju lawan sorang jar, jangan jua. Au labiban ghaira hasudin, atau jangan bakesah kecuali kepada orang nang pintar, cerdas, pandai, nang kada bisi sifat hasud. Lalu di sini ada hadis Nabi, lima fil hadis, idza ra'a ahadukum ma yuhibbu fala yuhadditsu biha illa man yuhibbu. Apabila di antara salah seorang dari kalian bermimpi sesuatu yang menyenangkan, fala yuhadditsu biha illa man yuhibbu, maka jangan bakesah-kesah mimpi itu kecuali kepada orang nang inya katujui. Wa idza ma ra'a ma yakrah, apabila inya bemimpi, mimpinya itu mimpi nang kada bagus, falyatful an yasarihi thalathan, maka hendaklah ia meludah ke arah sebelah kiri sebanyak tiga kali. Nih kalau kita bemimpi nih lah, kawa ai kita amalakan nih. Sakakali apa? Maamalakan. Apabila bemimpi nang baik, bakesah kah? Lawan mama kah, lawan abah kah? Atau lawan bini kah? Ternyata ada jua nah suruhannya, illa man yuhibbu, maamalakan sunnah barang kesah nih, bakesah maamalakan sunnah. Kenapa? Karena fala yuhaddits, jangan bakesah kecuali bakesah. Nah, bakesah artinya bakesah aja, cuman bakesahnya kepada orang tertentu. Wa idza ra'a ma yakrah, maludah ke arah sebelah kiri tiga kali. Wal yata'awwadz billah minasyaiton wa syarriha, dan berlindung kepada Allah dari syaitan dan segala kejahatannya. Fa innaha lan tadurrahu, maka mimpi itu pasti kada terjadi. Lan, kada terjadi. Lan tadurrahu. Jadi karena kita sudah tahu telah di antara penyakit hati yaitu sifat hasad. Ternyata sifat hasad pun dicontohkan Allah Ta'ala kepada saudara-saudara Nabi Yusuf. Oh, kaitu kah hasad ya Allah. Nah, lalu bisa-bisa ai hati bapikir, wahai hati, ni kita ni nah. Nah, dalam kitab tasawuf ni madahakan tamanni zawalin ni'mah an ghairihi. Ingin ketika melihat nikmat saudaranya yang lain, handak nikmat itu jangan lagi ada pada diri orang itu. Nah, itu termasuk penyakit hati, hasad namanya, wahai hati ai. Lalu dimapa caranya? Kan sudah tahu penyakitnya tadi. Di antara ciri-cirinya, ujar dokter, wahai, biasanya dokternya ini, tobibnya itu tobib seorang masyayikh sufi, yaitu seorang masyayikh yang mengajarkan kepada salik, kepada murid. Jadi dalam kitab Fawaidul Mukhtarah, di antara obat ini sama-sama nih lah, kalau ai di antara kita nih diuji Allah Ta'ala, timbul tang timbul ha rasa kada katuju melihat orang dapat nikmat. Lalu misalnya handak timbul cara, kaya apa caranya lah. Nih amun kita kada tapikir pang lah, cuman kada tahu pang kena-kena tah. Wahini kada besaing pang balum. Bahasa kitanya nih masih anum misalnya, atau masih belum masanya. Kanapa? Karena terkadang ujian itu bisa datang di waktu anum, bisa datang di waktu dewasa, bisa datang di waktu tuha. Ma bagusnya jar orang tu waktu anum jar. Waktu dewasanya bagus akhlaknya. Pas tuha obah, pas tuha obah, atau pas tuha diuji Allah Ta'ala. Waktu anum, waktu dewasa nyaman ai, lingkungan kebetulan misalnya bertugas di tempat gawian orang-orang nang soleh kampungnya. Pas dipindah tugas oleh kantor nih, mohon maaf, apa, pian dimutasi ke lingkungan atau ke kota situ. Kebetulan lingkungan situ terkenal lingkungan nang kada baik. Pas tuhanya baobah, kada tahu kita. Baik aja waktu anum. Tapi pas tuha sakalinya baobah kelakuan. Di antaranya muncul penyakit hati, penyakit hati. Nah, di antara penyakit hati, hasad, itu ulama ada yang memberikan solusi. Jadi ulama sufi itu kada kalah pintar lah bahasa kitanya. Mirip kaya dokter. Kaya kita jua. Ketika dapat suatu masalah, kita cari akar masalahnya di mana. Oh, tu jar kanapa jar timbul bakalahi jar. Ah, kanapa bahual jar. Oh, barabut ini nah, barabut harta misalnya. Kanapa jadi barabut harta? Oh, ini sabab musababnya. Nah, tahu sudah masalahnya. Lalu otomatis orang nang membidangi dalam urusan itu mencari solusinya. Dari tahu masalah, maka berusaha mencari solusi dari masalah tersebut. Begitu pula ulama-ulama sufi. Nah, penyakit hati, nah, penyakit hati nih. Lalu dimapa? Oh, ternyata aku bisi masalah, bisi penyakit hati, hasad sakalinya. Lalu selidik punya selidik ulama sufi, di antara caranya nang pernah dialami oleh para masyayikh, misalnya, aku bahari nang ai ada jua pernah tagaretek, tagaretek diuji Allah Ta'ala, misalnya perkara penyakit hati hasad. Aku mencoba ke ini, mencoba ke ini, mencoba ke ini. Di antara resep-resep supaya sifat hasad itu hilang. Jadi dalam kitab Fawaidul Mukhtarah dijelaskan, "Man wajada syai'an fi nafsihi min hadzal hasad." Barang siapa timbul tagaretek di hati nih hasad lawan urang di antara kalangan kaum muslimin, fa alaihi ay yaqra, upayakan kada katuju. Nih bagaretek nang ngarannya hati tu lah. Nah, kanapa ikam hati? Nah, kanapa ikam bapikiran handak gasan orang lain? Ay yakrahahu, benci, kada katuju. Wa yukhfihi fi nafsih, sembunyiakan aja, pokoknya mandam aja dalam hati. Bahasa kitanya tuh apa gitu? Nah, berargumen di dalam hati, jangan Ti ai, jangan, itu hasad, itu hasad namanya. Wala yudhhirahu biqaulin wala fi'lin, jangan sampai muncul pintangan takaluar ka muntung atau takaluar dalam bentuk perbuatan, timbul menyambat, wah itu kada bujur jar gawiannya, tu dapat nikmat sugih tu tahulah gara-gara ini pang nah, ininya kada baik, atau langsung menggawi perbuatan nang meolah nikmat orang itu terhenti. Fala'allahu, maka mudah-mudahan dengan sebab menahan, berdoa lawan Allah Ta'ala, ya Allah, ini hasad nah ya Allah, mudah-mudahan pian hilangakan kejahatan sifat hasad. Yang selanjutnya di antara resep-resep ulama sufi nih, min adwiyatil hasad, di antara obat sifat hasad adalah ay yad'uwa liman hasadahu bi ziyadatin ni'am allati yahsudu 'alaiha au ma hadza ma'nah. Di antara obatnya, doaakan sakakali, artinya timpalak lawan hati nih, hati nang hasad nih nah. Bahasa kitanya tuh lawan sakakali, doakan supaya mudahan inya dapat nikmat lebih banyak lagi. Mudahan, mudahan. Bahasa kitanya tuh melawani nafsu, dimapa caranya masuk. Nah, bakakarasan nih, masuk. Jangan lagi Su hasad, jangan lagi Sad, nah, jangan lagi hasad. Artinya mendoakan mudahan nang kuhasati ini nah, nang wahai nafsu nang kita hasati ini nah, dapat nikmat lebih banyak lagi, dapat keberkahan nikmatnya, beberkah nikmatnya. Artinya dilawan bujur-bujur. Itu di antara obat-obat penyakit hasad. Ini mudah-mudahan lah, siapa tahu di antara kita, bujur pang wahini kadada pang pina ciri-ciri sifat hasad nih. Tapi kita kada tahu. Kada tahu. Kenapa lingkungan kita alhamdulillah bagus wahini. Gawian kita alhamdulillah bagus wahini. Cuman pas tadapat lingkungan nang kada bagus misalnya, maka itu akan li'annal qarina bil qarini yaqtadi. Karena kawan lawan kawan itu saling mempengaruhi. Yang asalnya kada biasa hasad, takawan lawan orang nang hasad, maka sedikit banyaknya taumpat bisi penyakit hasad. Maka mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan hati kita ini hati yang qalbun salim. Artinya mudah-mudahan ikhtiar kita muddakharun lak, paling kada nih. Ya Allah, mudah-mudahan pian anugerahkan kepada kami itu hati yang barasih di antara dari berbagai macam penyakit hati, di antaranya penyakit hasad. Sakalinya ditereng-tereng lah, sakalinya hasad ada, ujub ada, kibir ada, riya ada, sum'ah ada, lalu hilang ai nih. Bahasa kitanya, sakalinya aku ni sama ja awam jua lah kaya urang-urang jar. Nya pas belajar pang. Pas kada belajar rasa sempurna ai, rasa bagus ai, oh, gawianku ni bagus ai sudah jar. Pas sakali belajar tentang riya, tentang sum'ah, tentang ujub, tentang kibir, tentang hasad, nah barataan ternyata ada ciri-cirinya pada diri kita masih, pada diri ulun misalnya, atau pada diri siapa nang merasa misalnya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Semoga Allah Ta'ala menganugerahkan kepada kita hati yang ikhlas, istiqomah, dan husnul khatimah. Dan Allah Ta'ala beresihakan hati kita dari berbagai macam penyakit-penyakit hati nang kada diketujui oleh Allah dan Rasul-Nya. Dan semoga Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa orang tua kita, dan dosa seluruh kaum muslimin dan kaum muslimat. Dan semoga Allah Ta'ala mengumpulkan kita kelak di surga Firdaus, berkumpul dengan para nabi-nabi, dengan kekasih kita. Sambatannya barang dulu menyambat kakasih, meskipun di pintangan amal pina kadada pang ciri bujur-bujur kakasih kah, kada kah. Nah, tapi setidaknya kakasih kami tafaulan dengan ucapan wahai kakasih kami baginda Nabi Muhammad, dengan sebab ucapan kami mengucapkan kakasih kepada Nabi Muhammad, Engkau anugerahkan kepada kami surga Firdaus, dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Wa ila ma nawa bihi salafuna salih ila hadratin nabi wa alin nabi wa bi barakati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين، آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك الله بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Minta maaf, minta halal, minta ridha.